Sahi. Kahle ku nyenga swo va swilo swa wena ni. Va tenga hambani mina wena I ya kwihi? Oh, mani just law tsimba ni di pipe ta magezi nga ta va magezi la noni. Xi ku vavisa njhani xilo xona xi nga tlhomiwangi la gezini ku xi vekeliwi la nengeni wa mi gezi ra ko ri ta ku ba njhani? Oh, swin'wana hi swona hi. Oh, xana va vuyisa mi xilo lexiwani la. Hayi vuya haleni vuya ta tshama hansi lawani. Tswa gungura va tenga hambani mina wena ta tshama lawani. Yes. Vuya haleni vuya ta tshama lawani vuya ta tshama. Tswa gungula lawani gungula yini ta tshama hansi la tana. Ala tsimbu ama pipe ala tsimbu mnenge. Nga hanya kwini kasi? Ha ta ku tsimba na kolo la ku hanya ku ta hanya lawani hanya na mina ni ta ku tsimba na milenge hinkwaswo na mina ku tsimba na mavoko. Vuya leyo ta tshama hansi lawani. Swishoka xanisiwa o phiriwa tinhambana ene mundzuku nga pfuka nampundzu ni hlamba leswi mundzuku ni ya ka interview pfuka ni endla swilo hinkwaswo ni n'wi tshika na a tlele ni ta n'wi pfuxa loko ku ri nkarhi wa ku famba ni ta vona i ta endlisa ku yini. Baby. Baby nkarhi se wu fikile ni fanele ndi ya jika le ka interview liya. Wena ngi mpfuxangi. Baby a wu tlwele nguse ndi fanele ndi ndlisa kwini me ndi vona swa ku ni vona nkarhi lowu na wo se wu fambeni baby. Ni ta famba ni nga hlambangi mina. I nge fambi nga hlambanga I famba njhani nga hlambanga? U fana ni pfuxina ni. Ene le phela baby ni ka interview. Baby mara swin'wana hi swona mara. Ni me ni hlamba kinta. A nge yimeli hlamba vele se ku late ni fanele ni fika ni va se ni fikile nkarhi wo timinetse ti nga sala la titsongo ngopfu. Famba hinkwenu va tenga hambani. Mara baby Swa ku hlamba ni ta vuya ni swi vona a hi fambi hi ta za hi leta ti I hluvula na xidloko xexo tshama vo interview yo mbalwa xidloko xexo nga ri wo ya ku yiveni hluvula swi swa hi famba lawani. N'wana a fanele u sala I famba yimbala leswi mapijama leswi. Mara nuhi ngopfu ka ni ta vuya ni hlamba. A nuhi ngopfu. Wa ndle tiyisa mani khe a famba kwalanga baby. A fanele u sala. Baten gambane, you're an angel to me. When I run my west, you're my matilo.